Nyob zoo yog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no tuaj txog ntawm no pom ib lub chaw nyob qhov no yom. Yog ib lub me nyuam chaw nplua nuj na yom. Nws qhov chaw xyam yog mus qhov no tid na. Ntawm rau lub zeeg tiaj no yog ib lub chaw noj chaw haus, chaw muaj txiaj nplua nuj na yom, mus rau lub roob noj tim no, theem thib ob tim no mus rau tus nom no na. Ces lub chaw yog nyob rau ntawm qhov tiaj zog ntawm no na yom, lub chaw nyob me ntsis rau ntawm qhov tiaj zog ntawm no na. Ces phab sab tom no yog phab laug na, phab laug los li no na, zoo nkauj no na. Los li no, xaus rau no na. Ces roob tom qab yog lub no na yom. Roob tom qab yog no, ho phab no yog phab tsov dawb los yog sab xis na. Nws muaj lub roob tsib ntsaus los yog roob dej no na yom. Lawv hu tias roob Rhais Cwj Mem na, nyob rau qhov no na. Los mus li no, zoo ntag no na. Los li no, xaus rau ntawm no na. Ces lub chaw no nws nyob rau ntawm Hmoov Hluas Taws na. Nyob rau Hmoov Hluas Taws yog lub txhab nyiaj zoo nkauj kawg nkaus yog lub no na, lub ntse no yog txhab nyiaj. Ho sab tim no nws yog nyob rau sab qab teb ntawm nees yog Huaj Vam na. Zoo nkauj na. Ces lub chaw no nws ntaus no mus ne yom. Yog piv xam tias tsis muaj lub rooj tim ntej yog lub zeeg tiaj no los yeej hu tau tias rooj noj na, rooj noj rooj haus na. Ho yog tias muaj lub zeeg tiaj no mas mus txog lub rooj tim ntej no los lawv yeej hais tias rooj noj theem ib, lub rooj noj theem thib ib theem thib ob na. No li ntawd na. Ces qhov no cov dej los sau tag qhov no na. Ces chaw no nplua nuj kawg nkaus na chaw no na. Ces yuav muab thaij no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua kev kawm xwb na yom. Yog cov twg tsis paub qhov twg los ho hu tuaj na, hu tuaj mas ho sib qhia na yom. Qhov chaw no nws zoo nkauj kawg nkaus na. Piv xam tias yog nyob rau qhov theem siab no los kuj tau, tiam sis mas yog muaj cov kwj ha no na. Cov kwj ha no nws los nkaug lawm mas tsis tshua zoo na. Ces yuav tsum yog tau mus rau qhov theem kom qe hauv na yom, theem kom qe ntawm no kom txhob pom cov kwj ha pem qub qab es muaj lub no yom, lub no nws los puag kiag ntawm no. Ho lub sab tim no na nws sawv kiag no nws los puag kiag no es kom pom ob qho no xwb. Txhob pom cov roob ua dog dig tom qab ces lub chaw ntawd thiaj yog lub tseeb os na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hais tias nyob rau theem siab saum no no ces muaj cov kwj ha no na. Cov kwj ha no raws taw tuaj na, raws taw tuaj ces yuav raug teeb meem na, rau pem no na, nkaug ua dog dig tuaj na. Ces lub chaw no mas nws yuav poob rau qhov theem qe no, nyob rau theem qe no ces kom ob qho no nws yeej khawm tag nrho ces cov tes no los sib khawm no mas thiaj mus mas thiaj tsis muaj teeb meem no na. Lub chaw no nws zoo nkauj kawg lub chaw no. Tau xyam kiag qhov no rau lub rooj noj no ntaus kiag rau tus no puag saum no na. Zoo nkauj na. Lub chaw no tsis muaj npa nham dab tsi na. Yog leej twg muaj txoj hmoo txog tau tej lub chaw zoo no xwb ces tej zaum tau Fortuner thiab li voj caij na. Ces sawv daws saib ua kev kawm li no xwb na yog tsoom phooj ywg sawv daws na.